Awushidilanga. Hey, mind your business. My business is your bums. Awuzosulanga. Unedaka lempundu. Isikhwama sam zimpundu zam. Uhlangana phi? That's nasty. Unesi ngunyoko. Jesu! Phakamisa. 1 2 3. Hayi bo bhuti, yintoni? Yimimoya nje evuthuzayo. Phakamisa man. Abelungu. Abelungu. Hayi, ngathi isengamandla ke lena imimoya, futhi ikhathwa ziintshizane zemvula nezikhukhula zemirhudu kwehla ngomlele. Ish, boy, sekunjalo. Ah. Yes man, umlungu uyakufuna eofisini. Ndenzeni? Andazi. Yithi khange undibone mfondini. Hayibo, I can see you. Inyongo yona unayo. Unayo inyongo mnqundu wakho. Yo, hayi. Khange ndikubone Desmond. Utheni wasiphashasha sister? Andinyelwa ngumlungu wakho na? Wenzeni? Uthe sick of your shit kum. Yo. Suka apho futhi uyaphinda uthi pack your shit and go. Waba ndimana ndipakisha ikaka yenye imini. Jesu! Xulube Desmond. Xulube. Uza kunyenza mxulube. Desmond, how to say fuck you kumlungu wakho in a very polite way? Uthi with all due to respect sir, intercourse yourself. Oh. But before utsho ne, you gonna need this. Ooh. Yo, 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 yo. Vumani. Siyavuma makhosi. Into endiza kunika yona ifuna uhlukane nokwabelana ngesondo tywala. Vumani. Eh? Isex nebhuzi. Awuyanya makhosi. Kumele wenze njalo. Vumani. Hey, futseka khona ndizawuvunywa. Futseka. Uyarhuda ngo. Futseka la mathambo akathetha umuntu. Doesn't make sense now. Yeta small. Ungaya emtshatweni no-ex yakho? Eh, fo ndingaya straight. Uyothini? Kaloku andinangxaki nokutya, into endinengxaki nayo ngumnikazi womtshato. Unesibindi ke uyabo? Four plate nje zerase yelo nebeetroot ndiphume kanje. Good, Dasmall. Good. Hey, Dasmall, congratulations. Hey, uya kuye, hey, usinkalele izolo. Yo, mfondini kuzawunyiwa. Kuzawunyiwa ntoni ngoku? Ibiyimali ezalayo leya mfondini. Eza three ships. Ayikho ibishekile. Ndizawubhatala ntomso unokumbuza ube futheke. Yeyi, yintoni? Ndimbone ephuma kwakho. Ubani? Usisi ntombi ethafa. Eh, ke ngoku umgqazulule. Hey, alifakwa libuya nodaka apha kum. Awuphume entweni. Ngokwangangonyoko. Loo nyoko kwayena uba uyadwanguza.